Each time we return
not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. While you're sleeping, I try to make you proud, so that you won't just close your eyes. Don't be afraid, it's my turn to chase the monsters away. Oh, I'll read a story to you. Only difference is this one is true. Time is gone. I folded your clothes on the chair. I hope you sleep well, don't be scared. Time is gone. Here it is. I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. While you're sleeping, I'll try to make you proud, so that you won't just close your eyes. Don't be afraid, it's my turn to chase the monsters away. Don't be afraid, it's my turn to chase the monsters away. Ia, ile ava male palortele ne tula fiafi. Ina ua mpaio na tato wheloa I whewhia. Taunu mai foi le sā o le whionga I Alesana Gasū. Ia I whanua nei, ia mātou te langona lava le nganga whawhitai. E le tātou ta mālelangi o leo mwhai on taunu mai whanua lona sā tau sanga ina foi le nganga o le li. Ia mawhai o na pui pui. Ia ma iala sa mawhai o na tātou uia nefia pi whātaunu uma moni mai lona sā I lona ainga nei. Ia o le nganga whawhitai foi ia inga ngalua me se foi o Paolo Mangafa o e ua whawhai mai le nea fiafi. Ia, mātou te mori atu le nganga whawhitai ona o le whai on tātou mon mawina. Ia le nei a whiawhitaua o le aso fia o le awhionga I Alesana Gasū. Ua mwhai ona tātou mori mawina le nei a whiawhi. Vāne o tō pa ia mo tō sā le ale o e se whamtalanga. Ia, ai o le tuina atu le avanoa I le sosoani lua e whaia se talo whai. O le talo whai o whai o atu ai le matu ngā luenga nea fiafi. Ia a o le tuina atu le avanoa I le ainga mo le sauninga whale ainga nea fiafi. Ai nā ona taua ona whai loa I le sauninga tae au le sauninga le funeral service I le tulai sfulu I le tae au. Ia e whaia lawa I nei I le tato mauta nei. Ia, mai o le mātou leo le nganga whawhitai ne fiafi. Ia, am temin nei ia o le a su mailo sosoani lua e whaiu. Ia matu nātu fo isa nganga whawhitai ta malangi o no lang pui ngō leo tau nu fia mai le sā o le whionga ia Alesana. Ia I lona ngofuanga nei. Ia o natu I nātu leo le manoa I le ainga. Ia I le ua taitai ne fiafi. Ia mo tātou sauninga whale ainga. Ia o te whai eile nei tau talanga pu'u I le suafo Iesu Keriso. Amen.
mai re lang. Ikai labo mātou roto o mātou pangangore ni mai mana. Pai o mātou whangapoto i whoro nei mana. Mātou te whaftai a pēra o rofa mara wāma i hei. Iau whaabu ianga whai a ko i ai mātou te putas. Mātou te whaftai o mātou whamai o no nganga o whapio no mono hina i ate mātou. Pai o mātou. Aranga whatasi mai mātou te mono mawina. Ia mataina o le nina. Mātou te whaftai ta maa o no. Laupu puinga i ate mātou. Pai pēo na mātou maua. Pai mai o roa nganga i ate. Ngā te rea ia whaamaisi o roa nganga i ate roa o mātou. Wai mātou te rei whaanoa e mātou. Maramarapa mo mātou roa o ono rota. Malawa leo o mātou. Pai o mātou te whoi atu. Mawhaatasi. Ia iai roa nganga i tala nunga. Misau ninga o re whaareo na hanga tu iai tu mātou atari. E whai. Rei rina ia whia. Tu mokea o whaamia. Whaamia ia te mātou. Ngāta hoi leo. Wahono mangafa ni ngāta leo ronga i masai. Whai o mātou. Bore leo ni tāua mātou. Sipsiu ni ai ni ni mātou mātou. Ore mātou. Taro leo o mātou. Mātou mai whangarino mātou. Sēnu mātou. Reanga o mātou. Ore ngara aua toini. Yesu whawhoro waro Yesu Kristo. Amen. Amen. Welcome everyone to the family service of my father, Alesana Gasū. To begin off, we'll open up with an opening hymn, Sweet Hour Prayer. And after the opening hymn, I'd like to invite Shanaida for our prayer. Thank you.
o mātou loto mātou ngā umwhau whātashi me te mātou. Usu tō whawhine tina te māpā rau whau mātou mamauina me yasu. Mātou te whatei le te mau ma loko kuinga te mātou. Te te ina whau mātou lo mātou shei whau mātou te mamauina. Se ta se songi whai koi e se ta mā, se uso ma te tui koi whasino i Alesana Gasū. Mātou te ole atu sa mā nei tō la i whātashi me ronga ngai te mātou. O anisi o tautalanga o man mau man vaenga na whapem mātou. Asoa mātou man mau ina nei tū rara ref. Mātou tau sia pero mata mai whātashi me te mātou. Walofan whātashi pero whamakana tina ia ti mena. Ia te ngata whaia whanau. E ni ngata leo usuma tū whapine. Ia mau wofo i umwhai mātou whātashi nei tū rara fias. Mātou te talo i te ta mai e lofan whamanio mātou te tai. Ngata whai opa i umwhai mātou whātashi nei tū rara fias. Amen. Thank you, Your Honor, for the speech in the beginning. We will now have a musical item from my dad's kids and some of his family. And straight after the first musical item, we'll hear the first two speakers. My dad's two sisters will have Matilda Bahia first, followed by Siemau Alesana Gasū. Following that, we'll have another musical item. My brother forgot to mention that this is a very informal family service, so most of the music that we're playing is some of Dad's favorite jams. So if you feel like you want to dance, you can get up and dance or sing along. The words are in the program. But yeah, enjoy the music and some of the talks from the family. Sorry, guys. Yeah. For lang syne, my dear, for lang syne, we'll take a cup of kindness yet for the sake of all.
le lo la tu da tu fo simon mau tu se ko imale bala wina o ne fiafi ele ba tu fo sfam talanga e ko simon mau ko ia e fa ta ola mana e ni ko yo e tala tu ai mon mau ma to ainga ya ba felo ai fa pito ai ta e fa le warota ai mesele mamalo mani lo ai no ben fa ta si mai o ainga mai masani fa ta tele to suma ne fiafi boli ma wina la sofia fia o tu ngane ya to inga sa uninga fonde ya em foi lava ngai ku do ma fa ma sa mai ma fa lo ga ye le mali fo musika la fiafi ai o lo ingoa fe fai lo atu ia o Matilda Gasū pa ia o lo so tanga ile wa maliu yo lo tuangane mai so ma ua e matua o ia so atu ai ma ne ia o te no foi sauniatu ia ai asiasi mai foi te lo te ni tina ele teles fam talanga tuangane ai o na winga fale ke riso o te mana tua pea mo le ale ngalo pea o se ali alo fatele le si fai longa le olo na alo fa wai tu ua alo tu o rua masian whanau e malanga mai lava e se fale mo se o tina me matone e le ue lava non soifua mai ole ale ngalo lava le ngalo wenga ni lei o te Paftai foi e te ila vea masituangane malo si talan lei. Mai o se ali alo fa foi. E foi te me e ia misa ile I va foi. I ha ona va inga e va bilavan fo ia. Ai o te alo fa tele ia te ia. Manuia lo malanga. Paftai tele molo o manoa ile swafa Yesu Keriso. Amen. Amen. Tala mula kano tu ina mai ta o tu na toi fo isa mul mau e tu se mal mama ftanga malo mato tu ngane fa tai su mai la sofia ele sa so fa no ala sofia mo ia le lava tu la ya ia olo ingoa o se mau fa ai unga Katerina Gasū wa olo na se fulu ole fa na wa Gasū ala tawa Gasū ma fa langi ki Gasū Mama ftanga matuangani ne yo Alesana. Na mato kola e le nuu leo sauniat. O te mantua lava sa famtalaina e mato tinaya e te mato le li ile ola titila. Mama yo le li ile fi ko ki ha uma marko wipu o marko ulo e kamu fafao ai fayo yanga anga kama kimpalau. Me kena la masasa ye elo kinga ia le li ile ola kikila mela se tama fa ya onga mangalo ya le swafa fa mtala mato tina fa pe ati ya te ya awate sasa ina ya le li ile masalo ola na fo ile talen mato tu amanya le tele na talen ele palula ele Pale le kamo le kunga. O se li ifo e fia la vai meta musika. Se tuangane e kafu ke le mata ona tua fafine. Mato light. The ageless is full bag. Mato vole sauniatu. Mato mai le ia le nule o tal matau I tula ele. Ai fai mai ne tua mua. Se mela mama to te o ai ai. Ai mato fa longo ila lo. Va pe meni. Au tela bo. Ai Alesana la sa.
Su elme o le tangata ia. O se tangata pui pui te reo na tua whawhine. Ine saole na sawe ne mato tua ngane. Hau ne no foto na no mato aine. Paula sa na saunga ese mai ana saunga uma. Ko fio o kausonga. O ana wo ta wana o la to teo. Dana pu mo o me mato te mo mo e. Eta ota mai a mai ia. Paula sa na saunga wa. Wo open wa fa matala ma mai e mato. Ona no ta inga. O ana miti. O yanga plans e mana. Ile luma na ina im final factor win. Mali lilo manat. Ero le fina ngalo le aleli. Na le lua lava vai asona ta oto ai. Fai anga poni. Fai tol sanga. Fai sau ninga fa unga mol mato fa tu mol mato ta watu leli. Fa mol mole tu na masi ama no mato te mafuta. Ai panga. Mato manatu lama mato na mato. Au mato le manatu le fina ngalo le ali. Fa be atu mato ai. Wata to turi fatu ese atu le ali. Wata to le talia le fina ngalo le ali. O te whaftai tele lawa le tuangane. Whaftai lon te olua. Whaftai san whanau. Na te ua lawa lon te olua manana whanau. Ono le manati mai e mātou nei. E ana le ngā luenga ni newa tō sa whaima tō tantanga i e. Mai le ngalo Alesana oi. Whaftai wa e an. Wa e lau whanau lau tālen. Ta ringa ka ko kama na o e lava fa na e fa o wina. Alo fa ko a inga le situ le belo lo fa tan mai. Ni news le sa e fa tu mai e mato. Ye mato wola le tala le ya wa o mato fa na ina ya ola fa tu. Ayo lo to sa le te toi. Au nangi mea te i mātou, nei mātou wola, tāla leito, anga lot. Awa o tō whānau, tāsi o tō whenga inga pena, tō fie o tō eleali. O te whaftai tere mō ngā renga lelei uma lava. Le ngalo, whaftai tere lava tō pa ia ma tō mamalu. Ua lava lea fiafi o tō a inga tō te whea mwole mawina lea sosio mātou tō ngane. Ale shua wharal pere Yesu Kirisho. Amen. Amen.
Talofa. Yung online niya. Kasi kung kami niya wala siya. Alo? Ya kalwayo nga leo okay yai kung nela ya nga fasi sila kuli nga wasa va kul ka ko refresh. Ya mal ka ko fang vai. E kan maria mo ko ai po kala mala vanga dia. Ya nga wa mai afa tsalo, mai o ko polo va ko nga wa ya alwa ya ka ko nga. Las fe fe ngai ya ya ko peka ya kamalo. Bishop ya kalmalo chuam ka ko fe fe. Kai la fe. Our next two speakers will be some more of my dad's siblings. We're going to hear from Baby Gasū and Malinda Gasū. Following their speaking, the nieces and nephews will perform another musical item. Following the musical item, we will have some more speakers. We have Tafaonga Niu Manu, Esther Bryant, and Dora Gasū. Nei tu la ya ai to su mai to pa to mai di pa long bo si mo mau pe tina to ringa ko ma tanga matuanga ne lo mo timbu ya pa tele Marlinda ek ne fa so senga Gasū wa lo su fa na fa langi Gasū ma ala ta Gasū na o maasani Alesana Gasū I tau sanga pitu valo I maasina sui wa kuso ina o whanau wa e wharangilangi Gasū o se fini o se to fini fo I Alesana o se mafutanga fia o se mafutanga whanonua fo o se mafutanga e o el fefe a neme o mana whau e asanga lo wolanga Whanau tula ia to se to fine malosi. Pena ta o se ta se oso. Se tanga ta wa tele ma to fa fine. Wala wi lo ma tula ele na tulanga. O fe ma ta fa ai. Ai lo watu sana fa pero tal bo ki al sango sa e lo wa kan ka sura ko al fali si fi metia o mo se tu ngani e ki atele ma to fa fi na fa ma to duwa e ta tele ma to ngani e fa lo mo se mi o ta se va ma to mi to duwa ni malanga ni sawa ilo lo malanga ai tama time yo te fa sanga o tere time te fa ina wena e tele no lo so ma tu
mātou tana mai whai. Nora sa te a whai o te rei lotu, te whai loti nā. O ngā se taimi umi mata longa mai sa. O whai le se sau. O whai tua e te mātou whai ngā mātou whanau. Tō anga lotu. Nisi o mea, o te mome o so mātua. Pato ese. O mea sa whaatino e mātua o matu tarabou. E whasi. O te teimi a lai hoi e tau poko. Ana longa ni tai. Sa abia ma fili a te alo ola. I tu langa sa wa. Ai petai. No malanga sa wa. Pako tu se mātua. O nana ui loa ai. Le mea sa fua me mātua ola. Pasi o le alofa. Wai lo e tō matua ngani. E tēne mātua whanau. Ai mawhanga whai lea sa tūla e matua ngani. O se mea sa sue. Pasi. Whaftai ai sama. No alofa ia te mātua. Wau maru wenga. Te le manao e whai loa. Te lete te manao e loa se te ngata o wenga whai. Te puno, ata, a ita te le tautala. Tula ia rese. Sa ap se seo ma fofong. Ai beta, le taimi na rese ai. O nao mato ino ai. Na pa moni pa tuangani. E whai inga mato. Ai matula ai. Na o lola tutu atas. Ola malue. Awa whalangu lang. E rimai sa au ina i mato. E nao vai tato tama. Haftai de tera tau sama. Lima tau sama. Sa tato mafuta. Haftai te mawhalani. Wai na moe te tuangani. Pere ati i mato. Sa e fausio mato. O langa te pata. Le wai le leia. Sa tonu. Sai meo luma. Ko le ati ngaro mato tau whai e. Ko le atua. Kasi nuole au wang mo tato. Sama. Manuia lo malanga. Te lopa atai me tata mai au. Pafikai mo mi o me whaki me mako. Mia fiafi pafikai. Ko pai o ko mari. Ko awai ngei kula. Ko vai mo mawingon. Ko e aso tuangange. I le swafo Yesu. Amen. Amen. Okay. Can the nieces and nephews come up? Everyone? Yep. All the cousins.
Thailand mo lang no. Hello, can you guys hear me? Yeah. Yeah. Thailand mo lang no. Tinamaya sa pay ko isimuli mawe wingali. Ituangale ia olo wingo sa pangani. Masu ia manu do paio. Ia o au ole longa se fulu kasi. Ole maku pangaunga. Pai kau mai lunga. Ia. Sa ko lingua. Ese foi o carro. Pai aku semoli mawe wingaya. Alesana Inga waka awakule Sikala
myself, you know, you were supposed to wait for us. Nga e ano nge whale o mama. The whale kako reunion, that was the plan. Nga mako whai e, ko kongi no return, if I may know, ki mga e whainga la one way. Taku hello, you're coming back. You're not going to stay, you're coming back. Ai aka, e kali a mea umai le aka. Whale baku, ai laku sa mo, o ki tūra vale, mai loa. O le ingo wai paipa, a whakanyo whanga wai, you know. Ai le tūtu mea nga. Ka io ai, e kali a mea umai le aka. Alesana, he was a very humble man. He's a big guy, but he has the biggest heart. Alesana will keep everything he has for that person. He does everything, and it's everything is from here. E kukusa lawa le tuitinga asenga longa ainga manga wo. Esse depois foi confio olha ali. Inga o ambit le ile seu ainga. Bolo ainga sa mai Afrika. He's from Ghana. Pamela kas kamalo. Hey, I'm watching you, you know, I'll be watching you. Maole Fale and I said to my husband, don't mind him, that's who he is. But I can tell how much he loves his sisters. Ese foi o gang whangalo. Ia o bila ku ngayon. I think Alesana knew that his sisters here in New Zealand are all settled and they're good, they're happy now. Mengalo malanga ko ya oko. Paya ko sa ka ya oko. Eli malanga. E pe ala mio le ile o loka ma. E le pisa. E kua e lunga e alua whai nga mea. And he's a very stubborn man. Very, very stubborn. One of the things about my brother, when we walked in to have our family go ngai, he looked at you, he goes, Sister, whaai. My dad was like, kiki alo wai. Ke vai aku wala ko ko ake leo wai. And we're kind of like, look at him, it's like, okay, then Mr. Skinny Man. That's what I buy. You know, if I pay milk. Or sometimes we walked in for my he compliments us. You know, with a big smile on his face. You know. Yeah, you know. Leo over ayaku ingaluenga, yang angaluenga. Okay, loinga. That's the reason why you guys are all here. And I'm so glad he left that legacy, which is the best. You know, my dad always said to us, "Ele mga kuha oy iso olele po iyo lava po ariba e mga kuha oy kangaka ilawa miyo." And that's exactly what my brother did. And I'm glad he continued that legacy, just like my dad. Alesana, I won't miss you so dearly. Don't worry, we'll look after your kids, even Kiming.
I love you so much. I really do. Manguelo malaga. I love her. Talo falava o esta o le wi ma ko ai nga o suli mai ia o le wen ma ko i fo o pi mo mo o ku bela se lima ko finga la kiki lava Alesana le wa mala mane I promise not to cry, brother. I lit it all up before I came here, just so I can be happy for you, because I know, I know your heart, and we want us to be happy for where you are right now, and I'm going to do that for you. I will always love you, my brother. I will always be grateful for your teachings. My brother there, when our father passed on, he stepped in, and I will always be grateful for that love, my brother. So blessed to have a brother who loved me so purely. Alesana. You served me well, my little child. I'm coming to stay, and I know that's where you are right now. For our father, my brother, I won't say goodbye, but I will say until we meet again. I love you very much, Alesana. I say this in the name of Jesus Christ. Amen. Sa vai sen kala pu ile mama ka so ko ani. Wa mo bela se fulu. O lo ngo Dora Gasū. Ya. O piko sini ama mi ma ko ai. Ya. Kele yo memory sa mo se ko ani. What's faftai ya onga loku. Le plan of salvation. Le one of my favorite songs. Bye. Pe a whainga tale ala tau mawhai. Pe a o mai se mala tau mawhai. Pe a oina tangi. Ia te pae I le langi. O ngaire mai ia whaama whawhanga. Ia, wala mata pena tuangani. Bawala unga lue ngai whai, o lo ka penga uia. So I can be able to meet my brother on the other side of the veil. And I'm grateful for the plan of salvation, and we all know that. Ya unga loko. Yeah. I just want to say, I love you so much, Alesana. You've done so much for me and my kids. We've been through so much. And ikele yalu esema until koi fo imai sa I au kafa kai la mo mea o ma na sa nge faile le ngal wenga nga wa ya lu le uma bege Mena, thank you so much for loving my brother. Kinganga elo ko kiki vamos full speaker all fali. Ai ke alwa fa ka speaker ngo be la mga oi ngai ya. Mo fa ko le ya oi. O fa ala oi nga speaker. E me lo kala. It's okay. Lango be la fi ngai ya. Thank you so much, sister. I'm grateful to have, you as a sister-in-law. You're not my sister-in-law, you're our sister. And Sana, I promise will take care of your wife and your children as well. I just want to say thank you so very much to each and every one of you guys.
ko mai me afi mo mau inga la sus makuangangi. You know, it's so overwhelming. Yang ngalu ngalu ka ka aya ko ay ko kelo ko wa ko lawa ma ko fi au ko ay ko mai ko fi fa kasi mai la sus makuangangi. I just want to say I love and appreciate each and every one of you guys. For manuel to malawa ya o te whai nei mo mau pupu e so whai sikariso. Amen. Thank you. Apologies for the technical difficulties. I'm sure everyone knows this next song, so sing along. Standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide, lost and lonely. Now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I wouldn't do. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive.
us alive. When we're hungry, love will keep us alive. Our next speakers will. The next speakers of our program will be Christina Maungatai, Sharon Sutter, and Lorenzo Neria. Following these three talks, there will be another musical item by the children of Alesana Gasū. Okay, yeah. Pa yo le fue a ya la le taba ya to pa ya pa o le la pa ya somo mau ya o to le to fa po la lo fa ya Alesana ya o le one of many nieces of Alesana. But I can honestly tell you I'm the favorite niece of Alesana. Ya o lo tina o le matua le a falangilangi ki Gasū ma ala tawa te ibanga Gasū. Yeah, so ole, as my aunties already mentioned in their testimonies, you know, il mato ang pungi yo osa tamafo I tele la mantale pe la to sila mai ole santale ni por musika ole tale ni fo elo ankolea ya onga yele qualified chef onga ye fo e claro fo anga ye qualify anga ye as a doctor ya wa fo because our uncle kele yung recipe ya anga ye fa ko recipe if you kele lo uncle la ko ma ko fale ela ko ma ko Charlie nga recipe awa lo le so uncle le ke kafia mga ulung ai so he will come over if I'm about ko la like his excuse the language it's a guinea pigs if I'm a recipe yeah umala if I'm if you buy ka le follow recipe I fica lo uncle sorry if I ma ko fale so uncle ta ko fale le so uncle so disia so ma ko fale ta ko fale ia fa makala lo kinga me lo para wa if I has a sensitive lo kinga ni la alu fale lo uncle ke lo po fe pe fale so uncle fa mele le remedies so lo le fa makala lo kinga ma lo brother makua alle remedies yo le garlic la le ke lo le fa ke le pe ko si la ma de ke ko pala ai wa la ke le o lo le alu fa mai pa pe nge wo lo ka so ko ya remedies le so fa ino ta ko ka ya hello uncle boy it's my auntie say if I go finger hello uncle oh lama it's got a really unique relationship with my mom. 2003 my dad passed. 10 years later 2013 my grandpa passed, which is Alesana's dad. 10 years after that, 2023, my uncle passed. These men play a big role in my life. Uncle Alesana stepped up as dad to me and my siblings. And to all my cousins. Uncle Alesana came in for the COVID, just like everyone experienced. For Fali. But Uncle, because as I say, he's a qualified, he's a
doctor. He just randomly turned up at our place, uninvited, and just allowed himself inside. I thought, well, look, I can't have a bubble, it was part of my bubble. I thought, my bye. Lo mama kalangoa le la ko wala numero YouTube. Me nga lo ke lo. As I say, if I am a young remedies, it protect me. Ka ko le COVID. Yeah. A week later, more kala more COVID. So my mom called. I felt like oi, I'm for your remedies. If I let COVID, I'm going to be out. Yeah, if I'm not going to go, but you know, let my immune system fighting the COVID. Yeah, Uncle, I thank you for being the greatest uncle. I know your sister wished to be here. Yeah. Okay, lo nga ipo le a lo kinga ma e so kinga me nga ole ma fanya so lo kinga le ile ngo ile ma yo so am. Ai vidi vidi pa so uncle fa me ya me vai. Pa mo ba ai fa le so pixes ke muswai ko puse me lo ke I. Yo le angi la lo mo nga I ale ma lo se la pixes. Yeah, but I know my uncle is going to prepare a better place for my mom. And he's watching down on us. I am so grateful to belong in an eternal family. And I'm so grateful to be a member of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints in the greatest plan that we are all taught that families can be together forever. Yeah, bawalan me atato. I took care of my uncle, my brothers, or my aunties, because I know that's what my uncle will want from us. And thank you all for coming, and hopefully that you guys will learn something from my uncle and during his service, in the funeral service. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Mai le upo le fai salamu. Wala talata mai le alii, ie wa loto momomo. Wa ia whaaola foi, ie wa loto nutu moia. Psalm 34 verse 18. The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Manai al fai upo le amatai lo mon mau ne yafi. Ai talofa lava, ile taitai o tauninga, whapea le tau vasena, I au na le atua mo whai mtatou whaatasi le ne afiafi. Awa le family service o le tuangane ya Alesana Gasū. Whapea ona o whaatalofa atu le mamalu I wo, ma ainga, o lo o mawhai o mtatou awai mai le ne afiafi. Awa le whaasoa po le shiaina fo I o le mawhitanga ma le tuangane nei. Ia o au o sharing sata o le ali ile nei o le sanga o lona whaletua po o le tinafo ia timena I o lo uso matua lea o le mata maa vale langa ai au ele sata o satu paitea. Ai ole a whaila o tala e moli mawina ai le mawhutanga. Male amatanga matou mawhutanga masio usto malana mana mea ya Alesana. Po le mafuaanga fo ina mafua I o na matou meet ma Alesana. O ti mena sa avela na whaamisiona I au kilangi.
Na toi fo I mai o ia I Samoa. Sa whapea ona toi fo I atu o ia I New Zealand ma mato no nofo ai to tonu manukau. I think it was back in 1999. Sa mato whaatasi ai I lea vai taimi Malaysia o maa uso lai titi ai no ia e velise. Sa alu mato nofo share mai si o uso. Fia vatula na wo tama. Te sili atu po whea iai FMA o Samoa. Se e latu e ta whao. Uto te loa le amatanga lea o le mawhatanga ti mena ma Alesana. Sa pāpea o na whai, ai le ia luatu Alesana. I already picture what Alesana looks like wai kaimi umai. Kala ngoa mai ase o usoi fo linga o Alesana le au le lei. O winga o Alesana o le ngaunga o kau. Inga fo linga o ki menga e whaafo e vave aku Alesana. Inga ia whaapea o ngā whaile mako mawhakanga. Sa luaku Alesana mako ngofo ngā makalongo o fesili. E ka uaku po o whea. Ile ingoa lea whaimei Alesana Gasū. Sa o fesili po o whea e sa wai ia le Gasū o ngā oke iloa o Gasū. E sau mai sakpa Ikea. Sa o whaapea loi se o uso, sunga. Vai Alesana peke lua le cousins. O le kakama e sau mai sakpa Ikea. Ia ke o whai ako ele ai. E lai okay ale pe wala okengi. Ngā whapea ngā luako Alesana mako mafuka sa whaai uai loa I ngā la whaai poipo. Sa whaai poipo Alesana mati mena I le 1999 o le kaimi lea pea ngā o mako ma anti sa vai malongpo o lua ngā mako I ai la whaai poiponga. Sa ele whaai poipo le malumalu e whaai poipo le malo. Ele mako mafukanga ma le kuangangi. O ke le maua le mai ia a o le kaimi lea o lo iai o mawhanga I fwoi mali mako mafukanga mga yusa e ia doram ta whao. A o ngofo I la ua wa pesa whaai ngā lua ai mako Alesana o le mako whale o le weekend I o ngai ongkong whawhingi. O se tangata, he's got a very he respects us so much. Pea o le mea lea o whaalonga kui si mo le maunga o makunge o se kangaka I whaitu o whawhine. He respected us so much. Ngā pea I Alesana e vei kongua o mākou a inga man makawhangau o se uso makua I o mākou kuangangi. Ai pea o se wōma mai mākou kai kōrua. O se kangaka I whingau manguia. E whingau mo le manguia o ngā ainga. Ngā mako ngofo, ngā whapea, ngā maua le la whale, ngā move out lola ia mai a maua, ai whaile la a inga ma. Inga ua maua lea o Alexandra. E o timena fo'i ma Alesana, sa they were, inga ua maa whapaia ma lo kōlua, o ki menga ngā maid of honor, Alesana, ngā best man I lo kōlua. That's how close our relationship was. Ngā haluai le mafukanga. Ngā whapea la ia ngā move loa ia la vaenga le Hamilton. Koe fo'i mai loa I Aukilangi. I o lea ngā mako vala I loa I ngā o walu ese mai ma Aukilangi o laku I Sydney. Ia ki menga. I know this is really hard. Ai o te loa lo whaamaoni le loa mawhatanga mai tuangane. And aluia le kuangange saungi mai se ngofoanga mo I kākou o le unga ale o kākou. And as for my nieces and nephew, there is no magic words to erase the pain of losing your dad. But you can use his examples, teachings and advices to comfort you and build your foundation and run towards your futures and cherish his memory. Ia o no swafa Yesu. Amen.
Alofa. Yeah, o te mo no whātulo watu I o tātou teitai. O lo sua tulunga nei, ia me foi nisi o whawhenga I o taulangi. O lo mwhai o le tātou whātasia, ia me se mawe se ese o le tātou o fia le nei e fiafi. Ia, o se whaftai fo I le sunga teitai. Ia mo I lātou o lo tau fisilingia po ai le nei o lo tau tala. Ia o au o le uso la ititi. Te uso matua o le li lea, o Alesana. Ia ai na mato I tua I o ma le vaenga le ei solofa ma le vaenga le ma sunga ia le sa o tau mo mai whapea ua tua ia na recycle me ia o tau o ne le uma mato mo le mauia ma mo le mauia ia wha mo la lava tato o le sa ia e ui ia la ina tato whelo ai le loi mata malingi o no le wala aupa ia le li I le uso ia po se tamafo yo se peche viaka I te tono se aina ia e wha mui lava o la tātou maua pele loto te tele. Tātou whātua tua pēa o lo soi fua lo tātou tua, mai o ia, na ia au maia, ia matoi whafo I atu. O le avandoa pēo na iei nei a fiafi, ia o se muli mau e tusai ma le mamafutanga ma le uso nei. O si o uso nei, na maa ola mai lava o mala iti, sa mata mai lava I vai moso, ia o atu I tuai malai lao na matua o te atu lava ia I o ile me e o ia ile latou ainga ia po le latou fale ia o le na fai fo le isang yatu o sang yatu la o le sa fa mau tu pe no to fa fonga I ni moli mau o to fa fine ia minisi fo le latou o sang yatu sa fa tu putele nai le mafutanga fa le uso o wa o ma o e tausonga ma o male lila ma le vaenga lea ia peila o ina le whatuputele inai le mamafutanga. O se tangata e na te alofa tele ia tea. O te alofa fo ia te ia. E tutusa le whainga o ona uso. Ia whatase fo ima. A o le uso nei. O se tangata e alofa. O se tangata e alofa tele. E se le alofa ilo na inga. I tele o teimi e mate wheiloa ia I New Zealand pe sau fo I nei Samoa. I le lua vai aso aile I maliu. Sama ia I whatasi mai I lo aina. I sau ni atu po so lawa I melo o wha mautu ai. Ina ua ma tatanoa maleri. E whasoa o fo o le mena e ina o fia tele mai fia fo ia tea. O mate whasoa e open mai ngai ia tea o tatala atu fo ia tea ia. Na I whasoa mai lea o le tele o teimi e na te tala noai. O lona ainga. O lona ainga, ai maise lava. O lana whanau ma lona tōrua, whatua ia ti mena. Ia, e ese ma le alofa o le ri ia te la tau. O le whatulanganga sa whai e Alesana I le taimi nei leo o tātou mai tauina. Sa ia whatatia se ala fua. I ona aro, leo o tātou vai e nei se tasi o na tari. Na tōtoru lava la tau. Ai ua whaamnia ina na whanau o no se vaenga o lana ngaluenga sa whai. O se tangata e se le lofa ma le o ina. E na te o ina lo nai. E sau fo lai te tonu na tua whawhine mo nausu. E iei tei me lu ngā lalo. Ai e tala noa mai lewa ia te oa. O te e maia whaatasi lo ai. Tako e tusa leia ta ua. O le tāna ngaluenga ngā ta te whai e tono ta ai. O lana ngaluenga e whai e tono lo nai. O le alofa ia tanoa lava ia I nei ona tua whawhine ia mesi ona uso. O lona tinao na mātua. Patasi ai masi ona ai I lona tō rua malana whanau. A le mafuanga mabawai le nei avanoa. Whaftai lava I le tina whatua ia ti mena ia mesi nei ona alo. O le maua le avanoa. E mawhai ona whai atua isa mun mau. E le mawhai na whaangaloina le tele o ngā luenga ma mea le leisa ia whaia. O tangata foi nei au mātou iai saumi atu. Ia, o se tangata le ke le mele le whangaula. O se matua tangata le lei lawa le whangaula. Ia, e tinana o ule masani mo ule fia I mea e alwai. Au te alwai ia, au te mui hai. A le manuia I o ao le uso. E o foi teime, tate watu foi le mea lo wha mautu ai o ia I New Zealand. E fia e alwai wha ngota. E fia e alwai whai mea o whaiva.
ia o au le se tangata e whaiwhai au whako ke le lei bera whaiwhai ai au le la wai ia nga pawanga leo ke lei ia o te awa ia matio e whaiwhai ia na o pawanga leo te lei ia ia o whaamai no o mea lo whai ele nei uso au se tangata e te lera na wai mamau i lona ainga i lana whanau ma lona tōrua e mai se fōsiona ai na tala noa mai nei ona tua whawhile mai se siona whantua i le mea lena malanga mai i le outou whawhonga na sau lava le uso se i whai sa na ngaruenga i lona ainga mai a whai se ngaruenga le lei mo nei o lato tua whawhile ia mai se nei o lato tina tu ua lava lato ai sa ia ai pangalea tatu te lei loa fina ngalo le li wa bala au le li le uso ia tatu talia tatu fia tua whawhile ia me se fo ia uso lo alala mai po lo tau ala mai lato ia tunu mamau o le fina ngalo lava o le li tatu te le whaiona tatu to loa pau fo i lea o le vaenga i le whaiona se tupua i le whaiona tatu tau mateina o le vala au o le li tatu te le mawhaiona tatu mateina po le ale taimi tatu te iai ia mo tatu lava ia o lo soifua ia tatu samia o le walu malanga le uso whaftai ua malo lo atu ia mai le mea o le te le o le mui mui ma le tomumu ia mese o ai ka lafu ia tatu te whenga ia tatu le nui vai tau whapolo kiki ma le te leo isi mau mea ese ese ia le ua malo lo ia ua malo lo atu mawhauwhau amu ia o ia amu ia o ia na paula wa fo i leo le awala usau nia le nui tatu te toe fo ia tuai uso Alesana ia ele ngalo lava oi ele ngalo lava ia la sunga i tu sai ma mele leisa e fai fo mo lo ainga te lo taimi te sa wai mai atu no po lo ainga mai na New Zealand ia e te fai lava mele lei mo lo ainga le ngata i lo lava ainga ai te mita te fai lo ai mafuta ia e te fai lava nga wenga le fa tai fo i siona faritua ia ile le fo ile le fia pe a tele te mi mate mafuta i me uso na te la wala ina te mi ma tu te fisota ia ma faia ia ma o fofonga fa le uso fa te tele mo le no fa mi tele le di mo tato te lo to tele ni solo mun mai ia lo fa pena fo mai ia o lang ia fa mi tele le di ia tato ma ai ngalua ia ia fa tu tele ia tato ia fa mai se tu le di o to filngalo ia mai se le mamalo le o la to fai tatu i ne fia fi wo mai masani ai mai se lava fa sili ia fa mai senga ia te o faltua ti mena ia mai se na yo walo ia maua pea ia to a file mo mai ia maua le onu sai do tele ia wasila fia lava ma o la ye lava le ngango le di mo lo ainga fa mi tele tatu tai mi tele ia mai se tatu umo fa na fia ni ia fia fi so fa Yesu ke riso amen. So down and blue. A dream that I had passed away with along with the sadness and tears. The clouds came in, confusion set in. I wrote this song to make these things clear. Take care of each other, protect one another. Always remember
each other, forgive one another, and know that I am never far. When I'm gone, I will always be with you, always watching you and protecting. When I'm gone, you will always have my heart, always be my love and my blessing. When I'm gone, I have always been so proud, from the very first time I held you. When I am gone, I will never leave your side, I will always be in your heart. There'll come a day when you will feel your whole world come tumbling down. Use your faith in the Lord, fight through the pain, be strong and hold your ground. I'm crying today, cause when I think of the trials that you surely face, but I know that you have the strength within you to overcome and finish the race. When I am gone, I will always be with you, always watching you and protecting. When I am gone, you will always have my heart, always be my love and my blessing. When I am gone, I have always been so proud, from the very first time I held you. When I am gone, I will never leave your side, I will always be in your heart. When I'm gone, I will always be with you, always watching you and protecting. When I'm gone, you will always have my heart, always be my love and my blessing. When I'm gone, I have always been so proud, from the very first time I held you. When I am gone, I will never leave your side, I will always be in your heart. Our next set of speakers will be Alesana Gasū, Gasū, and Alesana Gasū. Following these three speakers, we will hear everyone join together and sing one of my dad's favorite songs, One Love. After that, we'll hear another speech from Luafa Eali'i Lawofo. Hi everyone, my name is Alesana Gasū. I am the daughter of Ronnie Gasū and Tu'ua Isilafana, Merton Kerrigan Gasū. My dad is Alesana's younger brother. My uncle was like another dad to me, him and Auntie. Timenga would let me sleep with them when they babysit me. I grew up mostly on my dad's side, and every time Uncle Alesana would ask my dad to come and fish with him. I remember the last time I went fishing with him at Kuatawa, my dad's older brother and my dad. They all spent the whole day trying to catch, and I caught all our snipers and the biggest one too. My uncle said his fishing rod was shy of my fishing rod. Uncle Alesana, thank you for being another dad to me and RJ. Thank you for accepting me into your heart, to your home, and to the family. I'm gonna miss your funny jokes telling me I constantly went really I put on weight. Fly high to the sound of the angels' trumpets. I love you very much. In the name of Jesus Christ, amen.
Can you guys hear me? Yep, okay. Talafalava everyone, I'm Victor Alesana Gasū. I'm so sorry about the sound. My dad's usually our technical engineer, but obviously he can't do it for us today, so we're trying our best. And he was also our drummer, so if you guys listen in, we're like trying our best to find a beat that suits our song, but it's not as good as his drumming. So I'm the second eldest, or like as they said, there's only 3 of us. I'm the second child, the middle child, and also the easiest child to give birth to. So I guess I'm the lucky one. I think everything has been covered by the speakers before. Like Dad wanted to be remembered by his actions and not his words. If you guys heard, he's not a man of many words. Lokama is like if akino me uma. He doesn't like telling people what to do, and if he's not happy, but he would just do something about the problem. He's a problem solver. He's always a man of solution, and he doesn't like thinking about the problem. O se kangaka loko alufa fo gelele loko gelele le taha. Sorry, I'm bilingual right now. I'm not really that great at Samoan. And he's such a forgiving person too. Like if anything went down with his siblings, or if anything went down at church, he's always the first one to forgive and go to that person's door. Even if that person was the one that wronged him, he will be the first one to go and like make things right again. I think I'm gonna miss like the small things about my dad. If you guys didn't know, my dad, like they said before, he's a man of many qualified certificates of his own. So obviously he's a doctor. He would come up with his special diets that he tried out here. His liquid diets with no carbs. He's also a builder, not a qualified builder, but he's a very talented man with his hands. He can do anything with his hands. I obviously didn't inherit those genes, but I wish I did. He's artistic. He's obviously musical. He made sure that we learned, as you can see, but we're trying our best to carry on the music within our family. He's also, I don't know if you guys know Gordon Ramsay or like Master Chef. Se kuka, se baking, he always, especially our baking day when it comes to our cake, he has this thing where he will like touch, like you'll cut him a cake, he will touch the corner and you'll see how much oil's in it. And the only one that passes his rank is his son, which is a bit biased, but I felt like my baking was better, but it's okay. It's those things I'm gonna miss. Also, like when he does his karaoke or he goes at the back and gakas, he always sings along to his songs. Oloka ma elese kangaka fia e kangi foi. That's why I'm not crying, because he's like, you guys should be celebrating, you know, that he's gone beyond the veil. Okay, alofa, because we're holding on to him. But we're like stopping him from going. And I guess the reason why all of my siblings and I are so okay is because my dad made sure he never failed within the home. Although he did a lot of things for people outside, he made sure he never failed within the home. And he made sure that he left us with a testimony in Jesus Christ. And I know that through the atonement of Jesus Christ, I can make it through. Yes, I'm going to cry, I'm going to grieve that we no longer get to see his presence, but I know that through Jesus Christ and through the plan of salvation, I will be able to see my dad again. And now all we have to do is just live on his legacy, do everything that he's taught us, and yeah, basically live on the way he wants us to live on. And I'm so glad because everything that everyone has mentioned before, like that's what he wanted to be remembered for, and he did. Like loa fua mai, he did that. And I know people who are watching from New Zealand are so gutted because he has a lot of friends, a lot of family back there too. Le ngafia o mai, but they couldn't.
I know that they're all happy that he's resting now. And one of the things I'm also gonna miss is our fishing dates. When he used to take us fishing, usually he does most of the fishing, but like, unlike Lorenzo, I just eat the fish. But yeah, I'm gonna miss our fishing dates. I'm also gonna miss his comments about my baking. Yeah, I'm gonna miss his smile. I'm gonna miss a lot of things about this man. And I'm gonna make sure, like, from now on, I'm just gonna listen to Whakuanga nga amai, all the councils, and live the way I know that he would have wanted me to live. I bear my testimony that I know the church is true. I know that there is a God that lives, and because he lives, and because Jesus Christ atoned for our sins, that we can see our families again. Families are forever. Side fact, 21st of March 2003, our family got sealed into the Hamilton temple, and then 20 years later, March 21st, 2023, Dad is called home. Manguwelo Mangalanga Dad, and I see these things happening in the name of Jesus Christ. Amen. First, I'd like to apologize that I'm going to say my speech in English. My Samoan's not good, but don't worry, Dad, we'll learn this year, and hopefully next year we'll come back to Samoa and we'll speak fluently. Okay, I wrote mine down because unlike my sister, I'm not that great at speaking. I have to like write my thoughts down once I forget something. Here we go. A man of very few words, my dad. A man of action, a man of service and respect, a musician. A man of steadfastness, a man of humility, a man of humor, a man who loves to tease, a fisherman. A man who loves to hide his chocolate, a man of riddles, a storyteller. A man rich with knowledge of his heritage, a man who honors his parents, a man who adores his siblings, a man who loves and respects my mother. A man who sacrificed his desires and career-driven passions to be present with his children, a missionary, a son, a brother, an uncle, a cousin, a husband, a father, a man of God, a man of very few words, my dad. So my name is Alesana Gasū. I'm his eldest daughter and also his namesake. As you know, his name is Alesana, which in English is Alexander, and then they named, typical oldest child, getting the dad's name, but that's okay. I hope I'll do you proud. But I have so many memories of my dad, and you've heard some of them from my siblings and also my cousins. And I don't want to say too much because I know my dad already knows everything I love and appreciate about him. But here's a message from his other nieces and nephews in New Zealand, Ocean and Compton, who really wanted to be here. He's my dad's niece and nephew that he also considered his children. So I'll just read the message. There's some like text lingo, so I'll just bear with me. So hey uncle, it's your favorite crackhead niece and nephew, LOL. Oh man, there's so many great memories I have with you. You've taught me so much, even played a role in my life when I lived with you. I'll forever cherish your talks with me, giving me the best advice when it comes to my school problems or even boy problems. I even miss your lectures about my loud ass laugh. Gonna miss hearing your jams blasting through the whole neighborhood after school and all our karaoke sessions. I miss you so much, uncle, but I know you're now at peace and probably talking with Papa right now. And don't worry, uncle will take care of your mom, of your wife, my mom, and also their mom, Auntie Dora, and our siblings down here. Send my love to them or till we meet again, OG. So that was from Ocean and Compton. So words from Black Panther. I'm sure most of the younger generation here know who Black Panther is. States that a man who has not prepared his children for his own death has failed as a father. I'm proud to say that, Dad, you did not fail. Till we meet again, and in the name of Jesus Christ, Amen.
Mosima. Okay, sit down. Yeah. Ia au leo mulmuli. A tau leo mulmuli. Ia pupu foi. Wa vela fala. Leva fala. Na ta mama tina mama. O tato ai. O te mera a tato te tutu la lai mai. O le aso le nei o celebrating o le life o Alesana Gasū. O iai o whanau le na mato o mai I New Zealand. E tina whatasi ai ta maa e uma. La whanau lea. O nei ki nei tū lea. O la ato uma le nei. Tutu la lai mai. O le a tato boogie. E wha uma I le fiafi nei. Bob Marley on the Brasilia, Bob Marley on my mind. I want to smile, Siva.
musika, ele mga o dances, e mga o siva fia, e celebrate in my life. Yeah. Ko amai. Awa, ba maya. As with all, as with all good things in this life, they don't last forever. But what can we do? We can only thank God for giving us such an amazing human being. Au mai le afi mo po ale tui manua. A tonu lea tau e ai lo tula yatu. Le ava man whaalo alo e te tau ai. Tato a inga. Tau pa'u, ma tau pa'u, ma tau pa'u. A vea ia awe, e whaia sa tato upu. Sa tato upu pupu. Tau iei na tau ane ai tato. Ia ti mena, si sifo. O tau pa'u ti mena, si sifo la uofo Gasū. O le ngoa atoa leo, tau pa'u ti mena. O a ola tina ti mena. O lo fale li I la uofo. A rea o whamisui o le tamao le aina. O le pa au mai. A tau pa'u ni ko la uofo. Ia ai mai se la to o tangi mai ala. O le pa au mai I le aso. O le family service o le atali. O le tamaa ia Alesana Gasū. Wa iai ia tau pa'u tanielu. Wa iai fua ai tu. Wa iai whetau mi ai tu. Masi whanau I tuangane ma tua whawhine. I le lātou mawhutanga mai le amatanga. Wa motusia. Whaatoki. Wa iai aida haakota Tauli. Kaisarina Francis Iva. O sui ma a tiu fui maono. E whalaima hau kam. Whailelua hau kam. Whaapea mamanase hau kam. O tuangane nei o tau pa'u ti mena si sifo Gasū. O aitu Christian la wofo. O Billy Lucian la wofo. O la ngona na o mahua man tamahe na o mai mata I lulua. Ai tauna o whapea atu. O Alesana, he's one of a kind. E ese fo ilona ia. Lana tau tua. E ese fo ilona tangata. E iai le tau safia pe o tangata umalava. So I fua le nena langi. Ai ai lava me ese ai. E spoil le tele maa ua man to ina e sana. E spoil le tele maa ua pe awa tu. E asi se atu I ala tau. Ti ngana whai atu ni wha atau malaba lau. E le whai e ti mena. E alu ave maa, ua tasi ala ua te le toi alu ai. Alu la ave stoi ina. E le lo a stoi ina I mea lai ave iai. Ale alunga ngai ave whai le wha kau mani. E le manga o fo i koi ina. Wa wai lo ale koi ina il me au le ina ia. Ia mus mai na e o sau rongo fo. Le koyo e o fo I mea tamafa. E le whai e ti mena. E whai e Alesana. E whai uma Alesana I tau sima maua. Ala atu tai au wa yele breakfast I lunga ni lau lau. But he always called me mom. Manitoi ina dad. That is a sad part. Because of ai aku ila Facebook. Ilona vai so mu. O siaki aku mo meo messages for ia like aku ye umale. Yeah. Ma pa wale me no kikilo ma lawe. Thank you, Mom. I love you, Mom. Thank you, Dad. I love you both. Thank you, Mom. The last word in our work. Oh, my bye-bye at
O lo vili mai o le ta o toi te le a le whaina. Wa mawala mea foi le. Wa le whaali atu ale atu. Tala pelo atu ala vai ngale ya mato. La o manuia ala o ai. La o ai la o manuia. La o mana asa na koko. Ai le lo atu na mata. A pa wale upu muli muli. Fai atu ma o manona fil matua. I fai atu loa. Thank you, Mom. I love you, Mom. That was the last I heard. Yeah. Ona moni maua o. Ai se eu tala noa ia ia Alesana. Alesana le atali. Ele whaangaloina ia te oi lo tasi matua. O la musika na suia ai lo wa o langa le watu lo fale. Ia wa o te fia siva tele. A ta lo le musika o te tu luna o siva ai lunga o ia. Ia a tonu lai e mata muri le ali. Ia a wa fai a masani a te. Thank you very much. I return that to you. Thank you fa fetai la vai lo lofa ma lo anga le. Mai ia ma ua matapa u. Le tama fa fetai ilo le lau mata fia ma le li si fofonga fia ai le oni mea e te maua o lo tangata lea o te musa fa umila o moni mami te o pepelo wa fa ngale a umilo fa popo e me pelo ya o me mo ya le o te vatua o le a fa o mai my one and only son-in-law ia manuia la malanga ma te alo lo fatele ia te oi. Love you, son. A tatou ola mo le ali. A tatou wati mo le ali. A wa tua ato le oti o lo iai le maota o sa unia mo tatou. Il suafo Yesu Kristo. Amen. Ya pes el pese.
Wow, the time has come for me to speak. What am I gonna say? Leading up to this day, I never pictured it would come, but if there's one thing that I want to talk about, I want everyone to take something back with them today. So tonight, kind of silly for standing up. Tonight, I'm gonna talk about 3 of the greatest life lessons I learned while observing my dad. The first life lesson is to love everybody as Jesus loves everyone. As my sister said, my dad had a very big heart and he was very forgiving. There was many times in my life that I would see people wrong my dad, and for those of you that know me, I'm a very one-sided person. If someone wrongs me, I'm like, for the rest of my life, I'm not going to talk to you until you make things right. But when I tell my dad, Dad, aren't you sick of things like this happening to you? My dad would turn to me and he'll say, son, love as Jesus loves others. The second life lesson that I want to share with everyone. If you are going to do something, do it with your whole heart. I remember, I think it was just last year, my dad was assigned by our bishop to build a wagon for our Relief Society. He was given a budget from the church. Knowing my dad, he always wants everything to be like very fancy. I want to be that guy. After his first round of shopping for the laubapas just for the bottom part of the wagon, the whole budget was gone. And I was like, oh, Dad, I think you have to ask the bishop for more budget. And my dad said, son, if we're doing something for the Lord, for anyone, do it with your whole heart. And I was like, okay. In my head, I was like, oh, you better not ask me for money. But no, my dad never once asked me for money. With the very little money that my dad saved with what he could earn, he went and he bought everything and he made the wagon, and it made me realize that, man, I'm sitting here with a bit of money in my bank account from work and being a stingy guy. My dad taught me a lot. And then the third and final lesson, the last conversation I remember having with my dad was through a messenger call. My dad said, son, somewhere down the road, I want you to know that no matter what is thrown in your way, no matter what hits you in life, son, God knows that there is no challenge given to you you cannot overcome. My dad knew that he was gonna go soon, so he was trying to prepare us. My dad said, when I go, son, just know that God knows you're strong enough to let me go, strong enough to take care of the family. Honestly, I'm strong enough to take care of my mom, but my sister, as you can see, I'm trying my best to fight into like, sorry, Dad, I think I only take care of half of your family. But I love you very, very much, Dad. Till we meet again, Dad. You know, your might sound more bad as well, but Manuel Malanga, Dad, and tell Grandpa that if I don't see you guys in heaven, then something went wrong. Love you, Dad. Now we're gonna open up the time for anyone who wants to talk about that. But can you please keep it to 2 minutes? And if you're gonna use the mic, like stand over here, because we saw my nana go like that, the thing EE. So yeah, please stand over here. But yeah, 2 minutes. Ya, malo lava le, chai malo foi papat pare. Ya ongo por kalama lava le tali o Alesana o
ia kopo. Ia o lo whafoea le tātou fofuanga, ia e manatu fo le tūla. Ia o lewa wala uli o mo tātou umua po ai e fia mo le mau. O lo le suato tātou taitai sunga le kopo ma o na malu au tafu. Ia o ma ua telefoni po kalama. Ina i mwhaio no fo saunia iei mama malama o mo tātou au fia. Ia pe o le ala leo lo tūla ia. A whaira wala o iei ni se fia mo le mau. Ia sumai o lo tāni ngā whai o tātou taitai se po kalama. Ia wa iei whai po kalama i le leo i Jakob. A uma ia la i o suato o tātou taitai. Ia e whai ia tātou lipo atoa. Le o whai le lasi whai a nā ne pulsulua la mo le mau. Ia pe o le whasi silanga nā ina ia manino mai. Ia ngā o latari o le whai ma ngangu aku. Ia just I try to repeat to you in some more way. Ia wa mana la mo le ka ko. Ia sumai se se fia mo le mau. A le ai lo. Ia tō tu nātu lo le ia kope whamai a tātou po kalama. Ia o tātou le live a tātou whai. Di malo wha lo lava. Hei hei. Anga le spalsa hei hei mai. Ia waftai lava. Tua la mno. Ya, salo be ona sa unol tina o mamaya o vela fala ia ai te momono fa tu lo pa ia o inga na lua ia mai se sua tu ta tu te ta ia tai nani fo ile pa ia man mamalu fo yo na fio mai mon mawina le aso mori mau o le uso ia porta mavo ia Alesana ina nei te iwo tō whisiringia po o ailo tangata. Ia e au no uwha maramrama atu. Le ala o lo tūlai, ia po lo saufu e watu sak mon mau. O au, e uso mati nā mareri leo Alesana. Ia, a tonu leo tō whafufonga li te leo mori mau. Tō whawhine fo i o le uso. Ele ai lava se mea ave sea. Awa o lo latu o langa lava o tuwa e sauni atu. Ina o malanga mai mamatu ma futa e tani matau. O i sa ma futa e maneri lea. O i fo i pea o na mori mautu o whawhine. O se uso e whaito fine tele. Ai o se uso fo i olo o ia te ia ni tā leni. A mātou wō le wharesā, mātou te taa anu. E pei ana mō le mausta su tua whina. A sau arsanga eru le whale, pau arkala arsanga, i o wō le whale, wō ko wō o ko wō. Kai mea e kua i aku kaun e le kinke ki le whale, i o afu fo ia arsanga le whiawhinga. E le mawhai ona tu ua e Alesana, ona tua whawhine e o na o lātou, e mua mua, ai muri atu po feo i lau mai tai ia. Le holanga na o Alesana. O Alesana e fia le basketbolo. Lanta aleni lea. Tue kātitala. O le tama i Gasū. O stasi lea o whaia onga i le musika. Mai lava i le afe fitu se lau, afe iwa se lau fitus fulima. Se ia o lava ina o whau umai pese ngai rafe iwa se lau valus fuma fitu. O ma whaasanga ia maltamale nei, a toa i mastasio tamā ia brother Gasū. O rea o ongar tamale nei i lana whanau. Whaasanga ia le tele o teimi. Ea o ao vi inga o le ri. Ea o leo. A whaila la toa o ngā pese malana whanau e ma le ri i leo. E ka ki kala. Anak ki ngofo kulo mbuka mo mai kau po amea. E whaafasi nganga o leo o langa whanau. Ia o Alesana e fia e pese. Ai o ke manga kua skasi o me eseri kai o Alesana i au mai kai la iki. A whaise la to me tu lo ana yo tu whaafi. A whaise la to me ai ngai la mai kai e me ai. A vai le o ngofo Alesana
kofu kama ne kinki maranga pa ele fa sa fa yo ngolo ale umanga ye wa fasira mai kaia io sa tau tua Alesana yo na matua ina wa maranga Alesana New Zealand ai fa wa wa mai kai le kila la tu maftanga e alu Alesana New Zealand e le mafai ona tu wa na matua e alu masau e alu wa masau mai on tu fa fini e pe ana mo ma o stangata e alofa tele ai o stangata fu e fatu toina e lona ainga i te leo mea leo tō whaafunga i mōni mau ona tō whaafini ia o stangata e whaitu fini tele e alofa tele ai ele mātou mafutanga i tani matau o i nāsa o wawa o mai fo i a te ia a mātou ta alo ele malai ai ita Alesana i sesi te re vai whaamisa na ita e sa ngungu Alesana sa ulo e whare ele maranga upula mai ka ia yo wo fale o ko wo vo io ai ka le ana se voli pos paski ai fa iran fa ko ngala mai ka ia yo wo fale ko wo e le kai pongia se sio ora mai ka ila ki e malai ia o te lo fo e pe ia fo ona ma o le tele mori ma ili o se asu fa no o te lo o se fufuanga poto lea le tatu te maura langi na ia whaia mo tatu umalawa e ala na tatu whita ngisi ma tatu ona o le tatu mawhutanga wha le soifuanga nei a o le ata wo umona whatati o le tatu te maura langi o le ala lea tatu fia au ai e mawai atu a o ono winga maana mea whai e mana tua pea ia Alesana ia whaftai lea o onga lau whanau lea wa e alu ai tuku lau tāleni lau whanau ia mai mau pēr ana o loa le te mina e sau o te sau e whaatau atu lau whairi e whatu maha iyo sau e whatu e whailonga ai le mafutanga manitama ia mai se fo o le uso ia tau ia ina ia manu ia lau whainga malanga alofa atu ina i o tātu tau ainga o lo tau mafuta a tonu foi o le fina ngalo le li o lo i eise ngaluenga mo ia i le no fuanga o lo tatu tau si o ia i le suafo i Yesu Kristo. Amen. Ina nganga whaaloalo lava taluai ona e te le lava tangata e fia sa afi le soifuanga fo i o le uso ia mai le tau e fo ona whatope ai ona o mātou e iso mātou tutongi lea steki lea mai nei le fia le ala le whaapoi atuai o le asau le matutu muli tātou whiloa i tai au i toi sauninga o le uso ia Alesana i le tula sfulu a o le tulale nei mamoli atu le ngang whaptai te le lava ia i le nea fiafi matang o fia mea uma tu sa o sauninga e meso le musika ona o le fo ute e foi isi o tama i fia le musika o le nei tula le asau le e tō muri le mātou whainga malang ia tātou whiloa i lasa tai au ma le awa tele ma le whaaloalo manuia le nei a fiafi le lewa kalaku au tatu chai ono lato fufuanga e fa wa tatou open level floor aku fia mon mau o mai go Ia o solo fia mo mau mo le o o ri se kuri. Ia o ke kula ia ku ila ba fa lo lo ko lu man ni na fiafi. Via tuina te fo se mo mau tu sai foi ma ta to fiafi. Ia wala le o le e pa ia foi ma malo ta to no. Ai mese le rota e mata foi lea o ai malua tatu fatasi ni lava fiafi ai ole mo mau po fie tu na tu ya le uso ya sana
ia mo tau silfia ni tau mate mai fa pe o se fa ia vale bele ko mai ele ai o au ia ole cousins ale du sole ia sana ole iva sa u foi mai ai New Zealand o saulola ia o anga ia tuloi oi tali matau o le mea o sa ia e si au vaenga lea oi nā sa a matai loa o faisina leva na sa ifafo te mitoro na a matalola ia na ma fai mafutanga fo ilea ma marsana ia le iva na ia sa ma poku ai ma il poku sanga yo i kalmakau nga la sa makailong bakar kan ngofo ya o taimin na o fenga luenga arsanai I think only duty free taimin na sa be o ia ma supervisor o duty free faleolo ia o te mai tawin na mga vamay arsana e pais na lebal po e ya la taimin sa o fa longo taimin na o fa pemersa na ya tau ole ale bea te momole o fa longo su fa bea ole ale bea apa tala le wingo lau tala ai fa me vai a sane tia o ole wa fai le wo tala le sana fa me tia wa fai le wo ia vai atu lola ia sana temina o we mo tino la o la wo mo ia le ai fa me ia sana ia tia wa le o pole lo ke man ko ya sanga ole ale bea wa le ya au lo mulmulina ole ala ole ngole lo ke mai kawinga ki menga kai minga ya o fa lo ngoina le ya moli maule tuna mai ile le va o arsanga matu fa fin lera wo mul mawina la sonne le lona winga le la lofa fa maoni isiona to lua e o mai le so ia e le fa lua met malo ta si lava fi filinga alsana ia o ti mena na mata mai na ve terminal le 99 e o mai le so ia we o lukele lole live meta jo eu fia foi mone anga no te tuna toel mol mau e lo foi o lai oi i New Zealand mau skali ale foi la mulma ia o le si me pico silia le o ke manko yersa e pauler kanga kai e a maka mayanga akal ngomersa ngai kanga kai e a maka mai le aka ai aka di mai foi e aka o meu malava e so o aka meu mai e kilo ficou em marsanga ia você meu esse foi le wai o que fale fi foi melhor le kan ngong ngaka aka ai or sanga o le mele e lau i loi foi mai ese foi o tatu tangata ona o le uso le sanga e se le lau fonga fi ia from now on ala o kom fai ko biar sang le ala ko sila mai la maka ngau aka wai la le aka ga ai le mau le aka sanga ia sanga ia manuia lo malanga sanga tele lava ia patata ingal le sa ova ai ia ma o fa longo ia ia temile lai fa fola wa nga ia tama ia tuangani foi tu fa fini nei e pe ia o le sa fa tuangani e tu fa fini nei ia ma tu tinga lui fa tasi lava ai foi mero na mi ai foi so song e ko iskai ia le ko i malava ia o le mol mapu aku le e a kongo le foi ingisi ole a su me feng mol ma e fa va mai o foi singa ka o ele si ele nga foi singa a sar fala pe mingai
Ia, o se leo kupule whafkai la mamarge wangoa. Ia, manguil ka ko fiafi. Tarofa. E whaftai mo lea wano o sorofa. O kakareka ki o Gasū. O samatu ngā lue o whairi ngā lue ngā rikanga. E se whori maari o lan whaasoa. O an le la sama ku karkarangoi mga i kamu. Kamai sorofa e marie. Mo sa wangoa. Ia ngai rakule whesimun mo whai o masui o. Kako uma. Talu na sauna ni tangata o Alesana. Kaya siya si Mai ulo whare le, e ku mai le kura. Lawa siya singa mumuan o sawi, sa rumata na no, ia whamakala mara te o la whalo whare. Whakama mai o kiri, whamatala mara mea umarong whare a. Ai na walua. O sa ore sola o whaifua, a makanga whaifua whare. O whaifawai. Sa uro so sangi ngai kamkamuka makarkalungai. A ora kamkamuka. O makalunga lea. Sa au whawasenga ran tala loa, e wha au tua i alofa, a melantala solofa. Ke mga kua aso a maku i saungia, ke wa ai o ku whawhingi, ke a lofa e, a aso ongi, ke hanu ma mau i kua sio ka amu, o saulea ka fisi ka amu, inga umako e whai mai fukula e, o la unga luenga e whai, o ke hanu ki sui whawhie, wa o ke leilo, ko whea au i au tō whawhini a hui, e kaya lala i mole unkuka. Ia mai e mali ia o whamasenga rako, o skanga kai alofa kere, o skanga ka ese whai ai, pai tō whawhina. Tere anu po kalama mang fufuanga matanoa, ta o mai tia. Taro whai. Leo o sona ni mai anana fufuanga na sau whataunu. Ale me siri mataua. Se ngā ruanga le lei, o umana ngā ruanga sa avea o se misiona, fo i mai ana New Zealand leo sau whataunu fufuanga umipita i wale tau lauru whamoe mongi isi fufuanga. Ia maa o le talaanga na, o maa masalinga matangata alisa. Leo se singa taluai no sau a siasi mai le siaso. O maa, o whatu le soli, o kaunga awe whalma. Ia whamanantala, le ai, leo ke maros. Ia rua, ia lea na iwan toi whatutope whalma ina o malanga mission whatua mai New Zealand. Ia toi whatutope whalma, ia tangare, ia le tutuso tatu mana marifina ngalo le tua. Ia Alesana, mua, ma toke atu fo. It is rough as Christ. Amen. Alafa. Ya, tulai voi e terspaya le no ne ya fi facilitala winga martang leuso. Ya o matolo yen mato society o return missionaries lan duele i matolo male tauli bon. Ilan lo te tainga presen masisa to. Ilan society lo ye New Zealand. Ya o Whawai won manto society nei, sa manto ngā lue fantasi maleuso ya Gasū. February lena o manto ai avela whanau New Zealand. Ya, ai sa fufu won manto papakiu yo, manto society lei o. Ya, ai te ua te whailoa marisunga ya Gasū o ia le malanga mai Samoa. O le tau sanga e valu sumul valu na mamasani e maleuso ya Alesana. Salo ina ua whatau me whaili a sto ina hoilele sa pesenga o tutupo. Whatau na to ina leo a ki suale i tula ele. Ia ona mai e lele o mātou ia e tā ina le whaili. Ia wau o George Wright, tamaleo ati malala o sunga ya Seve. Ia ai au lo martati palaua ang sur matutu mai fa ilina yo nana maten mama ftanga fa musika maleuso ya Gasū ya aluran matu fa ini ya ule lo polan mentu mute ya wa walu tanga te yer me ai no foi mai a February ya ate wa message mai leuso te va mai uso umma la fa le fa saulo e fantanto jambi le la fale wa sek mana e tele pato yin me vai mai le ia me vai le no samba fato ia ta pen la fa wa le ngal wenga ia ta to filo state
Sa whaile mātou whawhewhalainga mātou society le retail missionary la susfuru tau mati. O fiu e message leo so yang asu e wala ulia mātou whamoe moele. E le tali mai. Ia e te uongon mātou mawhtanga bōlea ia e mau mes whamtalanga mai nei wōvoi o New Zealand. Tapema. Sunga ngasu nei ti ngai nā whanma. Ia malamalota ia o usu loa asi leo so yo le whanma. Ia taunu watu. Ia. Ulanga maftia leo se foi tusa mona maftia. Tinga le vai e tamawhai e astama e tala noa mai, me whaasoa mai ona langona. Ia, toi tala noa mai hoi honga. O te malosi lo. Ia, kai tatu whaili nei. Ia, o sa. Au le mea ia, waweo na mawalo se fua ma. Tau sialo ngase ia toi mawalo malosi. Ia, o le taulau o le whamoe moe. Salo resi mai asu na soa ia vai asu na no whamoe moe toi malanga toi as. Ia, ai toi mo mai vot tala ia mo mai New Zealand, mo o New Zealand. Toi mo mai vot tala New Zealand. Ia, o maliu leu so ia Alesana Gasū. Ia o stulanga e whanono ai. Ia, o stangata e le tautala. O stangata fo i siasa ngona no na sifong. Ia o se wo mamai ai mātou le ngata tūlanga o mātou mawhtanga whaale musika. Ia e mese fo le mātou mawhtanga i le ngaruenga whaatala inga sa mātou ngā rue ai. Ia e whai au sui o le mātou society le nei mātou malanga mai mana isi uso ma tu whaafine o lo mātou mai mātou te whialanga langoina ia le tūlanga fo i o le aso le uso. Ia mātou te aloftele ia te oe Alesana Gasū. Ia manuia tele la malanga. Ia lofangia ko le tua ina ia whamawhanawhana ma i le tina ma le whanau e mese wa inga na lua ia wō mau mea mai pawan mea silo ni whawhtai ia Alesana e tasi ia i le so ia Johnny e tele ia i le sofo Yesu Kristo. Amen. E whamanmole lava le tāwale lai tua i for vena le tolu o lima walwalu e po te whaion a Pasea tutua se ia ngai atu le opostene rai o lo whatali mai fuwhanga mo la tau, whaftai lava. Ia se mai alan whaila mo le mau whamolmole na wha noile o la tāwani. Ia te tonu le tue teles whamtalanga i o tu pa ia sām whai ngai le o iai. Wai le se poto na tau ese le atoli o le masina. Sau ni la fiafia o tau mai tanoanga le lile o to ala ma o tifunga. Finau mai o Alesana. O le tama sau ni atu, whaitu iai. Sil ma o lua. O Alesana o tama tula eli. Ia nau tiltil solo ale au vai atu le au fia. E to tele atu la eli e ina ilo sau ni atu vai tele mo mua. O le warata vai tele mo mua le o mato warata i neima tu whawhine o le lile o Alesana. Matua kopo i sa sua tulu manei. Ina o whailo atu le tu ol malo e le usu. E le tele nisi o matua opo i e masani ai. E e pangalia. E le mawhaio na ngalo i e mawhtanga i aso o alu. O le meo te mantua le afe iwa se lau marsuma lima. Na vea ai brother Alesana Gasū ma o whaia aonga i le whai. O tartonu o tau sanga fole na awai mai ai le usole i tulele. E matu arota fatasi ai. Sa maali e la wale whalongolongo ia mon mau alana whanau, maona tua whawhine, maona ainga. Awal mea moni lava lea e moni ma whamaoni. Awa ata ape mai matu whaafu ia so i e tulele. Ia lea mia whaatama lava ata e leo tele lana ata. A leo usolea. A ata, ele la ngona e sisila na ata. O leo te wa iatu o le whaatasi mai a to tele la o le warotama leo talvou le ina tau sanga. Lea fe iwa se lau fitu suma le iwa, se o lea fe iwa se lau iwa suma le iwa. Ae mai lua lo le warota le tulele. Ia ma ve lo warota i lua. Ia e tuli mātou i siusenga mua mua. Ko ina na vai, na mawai lo le mātou waftanga. Ina ua mawal tala ua
tu ua ma lo le uso ia sa o se langona ua toe tu mai lama i o taluma ia le taimi o le talavou ia ua le taimi nei le ua savale le 5 o tausanga ai ua toe fo'i tua le mafaufau i mea sa fai ma lenei uso i ta'aloga o pespesenga o le inuiga le koko Samoa i le matou fale a matou nofo i talimatau ia po le a lava le leva le afiafi e o mai lava fai le inu a koko ai o se aʻoʻogo o tuuina mai e le tala lelei ma le ekalesia i le tatou i ai o le a lava le naunau o le tagata i mea e faatino a o lava le taimi e faamanava ia le atualagaluega e tuua mea uma ae foʻi atu e iai mafuaaga e iai foʻi le finagalo paia o le atua a tono lo iai se galuega lelei mo ia po le foi mana misi kuka i lenai tua le vedi e ua le faalogologo atu e lelei a le kuka a le suga ia Alesana ae o te fiafia e faailoa atu ia o se alii e filemu ua sa matou tatā faatasi fulufāili pe o le saunoa ia Bishop Scanlon ia o ia sa taalo le mea volele le Triton le tolu pe fa tang palau e taina le taimi tasi a matou ia sa tatā le snea ia o se tagata e talenia le musika ia pia no faafofoga mai i lana fanau ia leia ia pese le vaega i te lunga so uma lava le latu tama ia e talu ai ona le ua faatali ma le taʻavale le alia faaauma e foi ma laʻu malimau o te alofa e te outou ma le soafa iesu keriso amene. Thank you, everyone. He came up to share their thoughts about that. We have come to the conclusion of this evening, and before we close, I'd like to give thanks to everyone for showing up. Our closing hymn will be Ole Ne Tula Lele, and our closing prayer will be given by Javal. If Javal's not here, I'll ask my mom to come to the closing prayer. Thank you. Hey
mātou tama ngā lawa langi. Mātou te si iwi inga mana whaafatai atu e ni lawa i tō la afi. Ona le whaatasi mai o le ngangola o fio i le sauninga whale ainga o tama le ainga ia Alesana Gasū i nei tō la afi. Mātou te mole ni whaafatai tele lawa ia te oe. Ona lo lofu malawanga leo whai i mātou. Ona mātou tata noa ma le whaasoa ai fo e na ngona ma manatu i le soifuanga le ni lava tama. Mātou te whaafatai ona o le o lona soifuanga ma mea le leisa ia whaia. Ua whaapea o na ia tuu ia te i mātou umai ni ma whai ona avea o se ta ia lamo i mātou. Mātou te whaonga ina i o mātou o langa. Mātou te whaafatai le tara le moni o whai o mātou maua. Mātou te iloa e whaavau ainga e tu ina mai a te mātou lea manoa ni lava lalolangi le tu mau. Mātou te ngā lulu e mātou te whaatasi. Toi fo i atu e whaatasi ma oe i se asu o iluma. Mātou te talutanga ina le ngangolo o fio e le whaewina ni lava sauninga whale ainga mo Alesana. Ina ima whai ona whaamanu e tele i ate i lato uma oe. Sa whaapea ona awai mai, polo awai mai ni lava i tūla afi. Ona o lato anganga fia ma le anganga whawhetai e mawhai ai ona mātou whetuwha ai o mātou langona ona o ngaluenga sa ia whai ai lunga nei lava whunga ele. Mātou te tatalo ina i e whaamanu ia tele i ate i lato umalawa lalo i fwoi malo ni mātou whale. Ma ia puipuia i lato i lunga o awala o la whapea on lato wia pe atu muli man nei no whanga. Ni mwhai on lato tau nu umale saonga li mu i mea o lo whapea on lato whamautu hai. Mātou te whaafatai tele ta mai lo walo Jesu Kiriso ona o le taulanga tu mona na i saunia mo mātou uma e whaavanoa i nai le ala mo i mātou lo mātou toi fo i atu. O le mātou tau sanga le ano mātou ta mātou te o le atu ai ma le mātou angango le loto whaafatai tele i le soifuanga o le Alesana Gasū o mawhai ai i mātou o le mātou whingalinga le ai ni tū lāpia. Mātou te o le atu ai soa whalo o le pele o Jesu Kiriso. Amen.
se maliu ese lo ufa ola Italy ala sana las momua e lo ka pe mafifia le kele la ko ia e mache mo me masangi lo ma ko ima vai sista o kam ya mache fatua ya ko ki menga nsu ya ma fatua o ko po siosi o la ya usaria lo po lua alo malanga ko pase manolo o lo ave ngai le masalas lo malanga ko ia ki menga mapua ia ma ka ko mai manono mo mai fa ka kele o ko fu o ka mafkanga
O malfifia, las fifia. O apu sikanga, o moli sikanga. Ia le nganga lava, le leise celebrate la so. O le ali o kapa o kimenga. E kikilwa kimenga, whakarwhake o Kouma, Australia, wherever you are. So, keep our heart. Ia, peka la, ai a peka ai mea ngaf. Peka ngali. Ia, hi everyone, kaian makamaka mai, ia. Kau kako ne ko makamaka mai ai ia mangaku mai. O faku mo opo. Ko join me kaya. Alola ba pang. Makamaka ya. Makamaka era ba ai? Oh,